God is good Dios es bueno and God is here. y Dios está aquí. Amén. That at the sound of my Al voice, sonido de nuestra voz, you will hear escucharás our Heavenly a Father nuestro Padre Celestial, because He is here with us. porque Él se encuentra aquí con It's a nosotros. brand new day. Es un día nuevo, It's a brand new opportunity. una nueva oportunidad It's a new day full of life. y es un día lleno de vida. It's a day with a brand new goodness and mercy. Es un nuevo día con su bondad y misericordia. Even though Aunque así I failed yesterday, hayamos fallado el día de ayer, who cares? ya no importa, He forgot about it. que ya se le olvidó. Even though Aunque I disappointed Him, yo sé que lo defraudé, He forgave me. Él me ha perdonado. And I just thank God for who He is Y le doy muchas gracias a Dios por quien Él es, because He erased my past. porque Él ha borrado mi pasado And today is a new day. y hoy es un día And nuevo. I'm expecting Y estoy esperando miracles, signs, and wonders today. recibir milagros, señales y maravillas Because el He día is de hoy, worthy to be porque Él es praised. digno de ser alabado. I'll be sharing something, and it's probably more of a reminder Estaré compartiendo algo y va a ser algo más como un recordatorio of what we got. de lo que ya tenemos. I was sharing with my wife yesterday. Estaba compartiendo con mi esposa el día de ayer. I was listening and hearing some stuff, Estaba escuchando y oyendo unas cosas that kind of messed me up. que realmente tuvo un impacto mal. Not sure why, because I've had heard about it, Y la verdad no sé por qué impactó de mala manera, porque ya lo había escuchado antes. but it just messed me up spiritually, Realmente me lastimó espiritualmente. and I started to pray and I said, Lord, Comencé a orar y le pedí a Dios I want to be different. que quería ser diferente, I want to represent you. que quería representarlo. You see, there's just so much things going on in this world Que hay muchas cosas que están sucediendo ahorita en este that mundo God made us que realmente Dios nos ha hecho to be like Him, que seamos como Él. to be His image. Que Él nos creó para hacer su imagen, para That's ser what we're como Él. supposed to be. Es como deberíamos de ser, ¿verdad? But here's the problem, Pero aquí though, hay un gran problema. that us Christians, Que nosotros, que nosotros como cristianos, we say we're Christians. bueno, decimos que somos In cristianos. fact, we even say, "Oh, thank you, God, for giving me this." Ya, y de hecho siempre decimos gracias Dios por darme esto y el otro. But yet our behavior is just like the world. Pero aún así nuestro comportamiento sigue siendo como la de todo el We mundo. hang out with the world, Hasta nos juntamos, reunimos como el mundo. and as I was listening this, watching this, Ya como estaba mirando esto, it doesn't matter what church it was or what praise and worship team it was, no importa de qué iglesia era lo que estaba mirando, de qué but alabación, there was this praise and worship team alabanza, este equipo de alabanza y adoración, that got invited, and I understand, there's a lot of different ways to look at it. el cual fue invitado y pues entiendo, hay muchas diferentes maneras de que lo puedes mirar eso, ¿verdad? But they were invited to some specific event, yeah, Fueron invitados a un evento específico, a worldly event. es un evento mundano. And you might say, well, Jesus attended, all these worldly events. Tal vez argumentos que Jesucristo acudió a muchos eventos And you're right, mundanos. He did. Y pues sí, tienes razón, sí. But we sure ain't doing what Jesus did when He attended these events. Creo que, y estoy seguro que no hacemos lo que Jesucristo hizo cuando atendía esos eventos. So this praise and worship team got invited Este equipo de adoración y alabanza lo fue invitado to sing what the worldly group or singer, I should say. para cantar lo que un grupo mundano cantaba. And they were singing that worldly song. Y estaban cantando esa canción pues del mundo. But then how can I sing that worldly song yesterday at that party? Pero aún así, esto es lo que yo pienso. ¿Cómo voy a estar cantando esa canción del día de ayer en esa And then fiesta? today come and worship God. Y el día de hoy reunirme y adorarle a Dios. We're supposed to be the light of the world. Deberíamos de ser la luz del mundo. We're supposed to be the light. Debemos de ser la luz del mundo. And again, I'm not judging, it's just for me. I'm like, man, Lord, it messed me up. It really did. Y no es de que estemos juzgando, es solamente mi pensar, pero de verdad que sí tuvo un mal impacto en mí. But we must
stand up now, pero tenemos que pararnos, ponernos de pie and we firmemente must represent y debemos de representar who Christ is. quien realmente Cristo es. You know, we cannot be like the world. No podemos ser In como el fact, mundo. the Bible says we're here, De hecho, el mundo, en la Biblia dice que estamos aquí, but we're not from here. pero no somos de aquí. So we can't be like the people from here. So, no podemos ser como la gente de We aquí. have to be different. Debemos de ser We have diferentes. to be different. Debemos de ser But diferentes. I understand there's just something that motivates people, that makes them change to that specific environment. Yo sé que la gente se motiva para ser. There's something that motivates these people to attend those specific events. O sea, hay cosas que motivan a la gente a acudir a esos eventos en específico. One of them is, hanging out with the popular people, and you're trying to get Y popular. una de esas cosas que nos motivan es juntarse o reunirse con cosas populares o gente que es popular. And the other thing, it could be money. Y otra cosa puede ser que el dinero los atraiga. So are you willing to risk your salvation Pero ¿acaso estás dispuesto a arriesgar tu salvación to gain the votes of worldly people, para poder recibir la aprobación del mundo? or to become popular, O para poderte convertir en alguien popular? or to get money? O para recibir dinero, tener dinero. And I'll just end with that, Y pues pararé con eso, ¿verdad? And my point of this Pero el punto de todo esto goes to what we're going to talk about today. y se alinea y va conforme a lo que vamos a platicar We're ahorita. supposed to be different. Debemos de ser diferentes. We are different. Somos diferentes. Why? Because Christ is in us. ¿Por qué? Porque Cristo vive en nosotros. And if He is in us, Y si Él vive en nosotros, nothing can be nada podría ser, against us. nada podrá estar en contra de nosotros. So again, it shows that we have a lot of work to do as Christians. So, eso te demuestra que tenemos mucho trabajo por hacer como cristianos, ¿verdad? We see there's so many things going on in the world right now. Miramos que hay muchas cosas que suceden alrededor del mundo. Regarding the military security, apparently I heard there's a couple more balloons out there. Hablando de la seguridad militar, que escuchamos que hay un par de globos, por ahí, andando por ahí. There's just so much things going on. Muchas cosas sucediendo en ese caso de la seguridad. But in the reality, Pero en realidad, these también, are just signs. estos solamente son señales. These are just signs of the coming Son señales de la venida, ¿verdad? of our Heavenly Father. De nuestro Padre Celestial. Back then, as I was growing up in church, Antes, como crecía y me criaba en la iglesia, the pastors, the brothers and los sisters pastores, hermanos, would always say, "Oh man, God is coming, God is coming. We're gonna hear the trumpet." siempre decían, Dios viene, vamos a escuchar la trompeta. That was over 40 years ago. Y eso fue hace 40 años. But the reality is now we're way much closer. Y la realidad es que ahora ya estamos mucho más cerca de eso. And I just want to ensure that me and my household are ready. Y solo quiero asegurarme que yo y mi hogar estemos listos. And I pray that you and your household are ready. Y oro y pido a Dios de que tú y tu hogar estén listos también. So how can we stand, and how can we be different ¿Cómo podemos pararnos y ser diferentes? in different atmospheres, Plantarnos y ser diferentes en diferentes in atmósferas, different places? en diferentes lugares. So I started to study on the authority Comencé un estudio sobre la autoridad or the power o el poder that us believers have. que nosotros como creyentes tenemos. And yes, I said we have. Y sí, lo dije bien, tenemos. You might say, "Oh no, I don't have no power, I don't have authority." Tal vez tenga el pensamiento, yo no tengo poder ni autoridad. If you have accepted Christ in your life, Pero si tú has aceptado a Cristo en tu vida, you have become a new creature. te has convertido en nueva So criatura. therefore, Así que you have authority and power. tú tienes autoridad y poder. Not only do you have authority and power, No solo tienes autoridad y but poder, the Bible pero la Biblia will back it up. lo respaldará. Heaven will back it up. Y los cielos lo That we respaldarán. have this power and authority. De que tenemos este poder y autoridad.
we've allowed a lot of things to come into our life, Nosotros hemos dejado muchas cosas entrar en nuestras vidas, but we haven't used the power or authority. pero no hemos usado esa autoridad And y it's poder. time for us to rise up Y es momento de pararnos de pie and use that power and that y authority. usar ese poder y autoridad. So what am I talking about? Entonces, ¿de qué estoy hablando? Well, I'm glad you asked. Qué bueno que te preguntes It's eso. very simple, and I'm reading out of the New Living Translation. Y es muy sencillo, estoy leyendo de la nueva versión viviente So the Lord, Isaiah 30:18. en Isaías 30:18. So a lot of times we might say, no, well, I'm waiting on the Lord. Muchas veces decimos, es que estamos esperando en Dios. Oh no, I'm waiting on the Lord. O no estoy esperando en Dios. The reality is that God isn't waiting on you. Y la realidad es de que Dios está esperándote a ti. God is waiting on you. Está esperando a ti. Well, how do I know that? ¿Y cómo sé esto? Well, I'm glad you asked. Y qué bueno que te lo Because preguntes. in Isaiah chapter 30, Porque en Isaías capítulo 30, the 18th verse, en el versículo 18, it says, so the Lord must wait for you to come to him. pero el Señor aún espera que acudan a Él. Again, I think that sums up everything. And I'm not even reading the entire a sentence. Again, it says, so the Lord must wait for you to come to him. So, lo que digo explica todo con estos par de frases que dicen, pero el Señor aún espera que acudan a Él. So a lot of times we're like, oh no, I'm just waiting on the Lord. Porque muchas veces decimos, no, es que estoy esperando a que el Señor I'm me just ayude. waiting on the Lord. Estoy esperando a Dios, en Dios. Don't misunderstand me. We must ask for guidance. No me malinterpreten, sí debemos de pedir por que nos guíen. But at the end of the day, God is waiting for us to make the first move. Pero todo el tiempo, pero al final de cuentas, nosotros tenemos que hacer un movimiento. So knowing acción. our authority. So, sabiendo, el conocer la autoridad. So just roll with me. So, acompáñame, ten paciencia. So here we go. If Satan and his demons have been dethroned, Si Satanás y sus demonios han sido detronados, so I guess the question is, do you guys know that Satan has been dethroned? pero más bien les preguntaré, ¿acaso ustedes saben que Satanás y los demonios han sido detronados? Do we know that? ¿Lo sabemos nosotros? Or we don't know? ¿O no sabemos en absoluto? It's a good question, right? Pues sí, es una buena pregunta. However, Pero aún así, the Bible says, and he said to them, so hold on, I'm getting a little ahead of myself. So, if we know that Satan has been dethroned, entonces si sabemos que Satanás ha sido detronado, why is he still ruling a lot of households? si él ha sido destronado, ¿por qué sigue gobernando sobre nuestros hogares? Why is he still ruling the entire world? ¿Por qué sigue gobernando o reinando sobre todo el mundo? You might say, well, he rules the world. ¿Por qué? Porque él reina en el mundo. Well, I have some news for you. Pero te tengo unas noticias. The reason he rules the world right now, La razón por qué él gobierna en el mundo it's ahorita very simple. es muy sencillo. Because the world doesn't know him. Porque el mundo no lo conoce. Again, the world does not know God. Porque el mundo no conoce de Dios. They do not know that he's been dethroned. Porque no saben de que Satanás ha sido destronado. It's our responsibility as believers Es nuestra responsabilidad como to creyentes change that. el cambiar eso. So how in the world do we change that? So, ¿cómo cambiamos eso? It's very simple. Muy sencillo. You see, God wants us to share the gospel. Dios quiere que compartamos el evangelio. You might say, well, I don't preach, I don't minister, I don't do none of that. Tal vez te preguntes, yo no pastoreo, yo no ministro, yo no predico, yo I don't know how to witness. no sé ni cómo testificar. Well, I'm glad you're telling me that. Pues qué bueno que digas, te preguntes y me digas eso. Because most of the ministering, Porque mayormente el ministro de ministrar, most of the witnessing la mayoría de los testigos is my testimony. de testificar, sí tiene que ver con tu testimonio. Yep.
I don't need to sing nothing, No tienes que decir nada más, but my walk speaks louder. pero lo que tú vives habla más fuerte de lo que digas. It's so cool because how the Bible compares us Es muy suave, muy emocionante como la Biblia nos compara as a marriage, a como un matrimonio. you know, and on earth, for example, my marriage So, aquí, hablando aquí en el mundo, como mi matrimonio, with my wife, el matrimonio con mi I esposa, could tell her I love her so much. yo le puedo decir que la amo con todo mi corazón. But yeah, my actions Pero mis acciones might be the opposite. pueden decir lo contrario. And for her will be more important Y para ella siempre va a ser más importante to show actions. el que yo le demuestre. So our testimony is the same. Todo nuestro testimonio es igualito. So again, how as a minister, as a praise and worship, how can I sing the worldly songs So, como el ministrar o el ministro de la adoración y la alabanza, en el equipo de adoración y alabanza, ¿cómo voy a cantar esas canciones? and I'm saying, Lord, I love you, I bless you? Las canciones mundanas y decir, "Ah, Dios te amo, te bendigo", It doesn't align. no se alinean, no So están de therefore, acuerdo. when that happens, So, por eso cuando eso sucede, we lose the power, we lose the authority that God has given us. comenzamos a perder esa autoridad y poder que Dios ya nos ha dado. And therefore we forget that God dethroned Satan. Y por eso comenzamos a olvidar de que Dios ya ha destronado a Satanás. We're supposed to be the light of the world. Nosotros deberíamos ser la luz del mundo. We're supposed to be different Deberíamos de ser diferentes because we serve the Almighty God. porque servimos al Dios Todopoderoso. So Jesus said, Jesucristo dijo, this is Jesus saying, y este es Jesucristo go hablando, into all the world and dethrone ve a todo el mundo y destronen the devil. Is that what he said? al Satanás, al diablo. ¿Es lo que dijo él? Did Jesus say, go into the world and dethrone the devil? ¿Acaso Jesús dijo, vayan al mundo y destronen al diablo o al You see, Satanás? my translation says something total different. En mi traducción dice algo muy diferente. Mark chapter 16, verse 15. En Marcos 16:15 dice, And he said to them, go into all the world and preach the gospel. vayan por todo el mundo y anuncien las buenas noticias de a toda criatura. Again, he already dethroned. Dice, porque él ya ha destronado. Now it's up to us to go and share the good news. Ahora nos toca a nosotros el compartir esas noticias, hacerle saber al mundo eso. That is our responsibility. Esa es nuestra responsabilidad. That is the good news. Esas son las buenas nuevas. And again, a lot of times our actions speak louder. Pero otra vez les digo, nuestras acciones, lo que vivimos, siempre habla más fuerte. Our actions will speak way louder. Siempre hablarán mucho más fuerte. I was with the minister, a couple of days ago, Estaba con un ministro hace un par de días and I was so amazed of his attitude y estaba tan asombrado con su actitud that I told him, I said, man, we need more people like yourself. que le dije, necesitamos más gente como tú. That regardless of adversity throws, Que independientemente de lo que las adversidades le pongan enfrente, ain't nothing gonna change his belief. nada de eso le cambiará lo que él cree. Ain't nothing gonna change his faith. Nada de eso cambiará su fe. Why? Because his anchor's in the Lord. ¿Por qué? Porque él está anclado en el Señor. He understands the power and authority he has. Él entiende el poder y la autoridad que él tiene. And this is what kind of started me to jump on this, the power and authority that Y we es lo have. que comenzó algo en mí a hablar sobre el poder y la autoridad que tenemos. The Bible says that if he is for us, Porque la Biblia dice que si Él está con nosotros, nothing can be against us. nada prosperará contra nosotros. That's what he says, so I have to believe that. That's the power I have. Es lo que dice y tenemos que creer eso, es el poder que tengo. You see, when people get a hold of the good news, Entonces, cuando la gente se entera de las buenas the nuevas, power and authority, el poder y la autoridad, they rise up. se levantan, crecen, It comes out of you. sale de ti. It's like you get a gun and it's loaded. Es como si tuvieras un arma y está And you're cargada, ready to use it. lista para usarse. It's the same thing when you start to confess his word. Es lo mismo cuando comienzas a confesar When su you palabra, start to share his cuando word, comienzas a compartir su palabra. something
in the inside algo dentro de ti is starting to produce comienza a producirse, a crearse, that you don't know what's going on, y realmente no entiendes qué sucede, but you know that you know pero sabes y estás seguro that God is behind the scenes. que Dios está operando detrás The power and authority de todo esto, y kick in, el poder, la autoridad entra en acción. but it's only through Him. Pero eso solamente se obtiene a través de Él. When we share the news of God, the good news, Cuando compartimos las buenas nuevas de Dios, Satan cannot no longer rule our household, Satanás ya no puede gobernar sobre tu hogar, rule our schools, o gobernar sobre nuestras rule our escuelas, government. o gobernar sobre nuestro gobierno del país. Why? Because the good news activates the truth, ¿Por qué? Porque las buenas noticias activan esa verdad and things start to change. y las cosas comienzan a cambiar. But nothing will change Pero nada podrá cambiar if we do not know si nosotros no sabemos the power and authority we have. ese poder y autoridad, no conocemos ese poder y autoridad que tenemos ya. So going back to what I said earlier about, where this praise and worship team, Regresando a lo que hablé en el principio sobre ese equipo de adoración you y see, alabanza, us Christians, si nosotros como cristianos, wherever we go, en donde quiera que vayamos, doesn't matter where it is, no importa a dónde, we must change the environment siempre tenemos que cambiar ese ambiente, to a kingdom culture. a una cultura del reino de Dios. I've been told several times, actually. De hecho, me lo han dicho muchas veces. They tell me, why can't we just have a regular conversation? ¿Por qué nunca podemos tener una conversación normal contigo? Why do you always have to talk about the Bible, about God? ¿Por qué siempre tienes que comenzar a hablar de la Biblia o de Dios? And in fact, Y de hecho, I was told so many times me lo han dicho tantas veces that I started to think, okay, well, I'm going to talk to this guy. I'm going to try not to say nothing about God. que hasta me hizo pensar, ok, voy a hablar con esta persona y pues trataré de no hablar de Dios con él, I'm going ¿verdad? to try to have a regular conversation. Trataré de llevar una conversación normal, But what regular. happened is that God has placed me above, Pero lo que up here, sucede es que Dios me ha colocado arriba and I was trying to bring myself y down, quería bajarme a ese nivel. which I can't believe Donde I was realmente- trying to do that. Realmente no lo creo, no puedo creer que quería hacer eso. That's not who I am. Porque realmente eso yo no That's not soy. who you are. No es quien tú eres. Since God has placed us as the head, Como Él ya nos ha colocado como la cabeza we're supposed to share the word y debemos de compartir la and palabra de help Dios, those individuals go up along with que esos us, individuos se vayan hacia arriba con nosotros, instead of allowing them to bring us down. en lugar de nosotros bajar a donde Until I estamos. said, hey man, I'm sorry. Pero tienes que decir disculpa, Man, this is who I am. pero es quien yo soy en It's Cristo, because He lives in me. porque Él vive en mí And He has changed my y life. ha cambiado mi vida por And completo. therefore, everything that comes out of my Por mouth, eso todo lo que sale de mi ser, de mi He gets boca, the honor and the glory. Él recibe toda la gloria y la So honra. therefore, Así que we change the hay que atmosphere. cambiar esa atmósfera. We're supposed to change the atmosphere. Deberíamos de cambiar esa And atmósfera. I understand there's a place for everything, you might say. Yo sé que hay un lugar y tiempo para todo. Well, I can't talk and preach at work. Tú podrías decir, no puedo hablar y en el trabajo y predicar, I ¿verdad? understand that. Yo entiendo eso. That goes ¿sabes? back to your testimony. Pero aún así vamos a hablar sobre tu Your testimonio. testimony you don't have to talk. Porque tu testimonio ni siquiera It's- deberías de hablar. It's your actions. No necesitas hablar, son So- tus acciones. So wherever we go, So, a donde quiera que vayamos, we have to change the environment deberíamos de cambiar ese ambiente to a kingdom culture. hacia una cultura del reino de Dios. In order to do that, Y para poder hacer eso, we have to, we must tenemos see ourselves que vernos as something como algo called a que thermostat. se llama termostato. We must see ourselves as a thermostat. Nos debemos de ver como un termostato. A thermostat is an instrument Un termostato es un instrumento that dictates que dicta o te dice whether the atmosphere will be hot or cold. si la atmósfera será fría o caliente. You see, it didn't matter how cold it was in here this morning. Si no importa, si les voy a decir, no importa cómo estaba la atmósfera aquí. In fact, it read that it was like 49 degrees in here.
cómo estaba aquí adentro en esta habitación. Decía como 49 grados que estaba esta habitación. The thermostat never asked, what's the temperature in there? Pero el termostato no decía cuál es la temperatura en ese lugar. The thermostat never said, oh, it's way too cold in there. It's going to be very hard for me to warm it up. El termostato no decía, está muy frío y va a ser muy difícil para mí calentarlo. You see, there's a difference from a thermostat to a thermometer. Si me entienden esto, hay una diferencia entre un termostato y un termómetro. The thermometer says it's 49 degrees. El termómetro te dirá que está a 49 grados. The thermostat tells you how is the atmosphere. Pero el termostato te dice cómo está la atmósfera. The thermometer tells you, oh, it's popping, it's good in here. El termómetro te dice, está bien suave aquí, está medio suave. That's what the thermometer. Es lo que dice el termómetro. So therefore, it's up to us if we're gonna flow with that. Así que nosotros como un termostato vamos a tener que tomar la decisión de decir, hey, vamos a ir a lo que dice el termómetro. Or do we become a thermostat and change? O actuamos como el termostato y cambiamos. It doesn't matter whether it's too hot or too cold. No importa si está muy frío o muy caliente. We have the power and authority to change it. Tenemos ese poder y autoridad para cambiarlo. That's the difference between the thermometer and a thermostat. Esa es la diferencia entre el termómetro y el termostato. There's no questions asked No hay peros, preguntas. on the thermostat. En el termostato. It will just change El termostato cambiará the atmosphere. la atmósfera. No buts or ands. Sin pretextos. That's exactly what the thermostat is. Pues esa es la función del termostato. Thermostats don't reflect. El termostato no refleja. They change the atmosphere to what is desired. Cambia la atmósfera a deseada. So if you're looking for the presence of God, Entonces, si estás buscando la presencia de Dios, you're gonna hit the presence of God, vas a encontrar la presencia de Dios. regardless of the atmosphere around you. Independientemente de la atmósfera a tu alrededor. Regardless, you're gonna hit that. Independientemente vas a encontrar esa. Why? Because that's the job of the thermostat. Porque ese es el trabajo, la función del termostato. So the question is, what are we? Are we a thermostat or the thermometer? Si me entendieron las explicaciones, te voy a preguntar qué eres, un termómetro o un termostato. We have the power and authority Tenemos el poder y la autoridad to become para poder ser the thermostat, un termostato, to change para cambiar the atmosphere. la atmósfera. Because again, we have the power and authority. ¿Por qué? Porque tenemos ese poder y autoridad. That is who we serve. Eso es a quien servimos. Isaiah 54:17 En Isaías 54:17 says, no weapon formed against you shall prosper. pero aquel día ningún arma que se vuelva contra ti triunfará. No weapon formed against you shall prosper. Pero aquel día ningún arma que se vuelva contra ti When triunfará. adversity comes, Cuando lleguen estos momentos de we problema, must change the thermostat o cuando llegue esa adversidad, debemos de cambiar el termostato. to no weapon formed against me shall prosper. A eso que dice que ningún arma que se vuelva contra ti triunfará. Not become the thermometer No convertirte, ir al termómetro and say, oh man, I could never get out of this. y decirte no, pues como que nunca voy a salir de esto. There is no solution. No hay solución alguna. That's what makes the difference Eso es lo que hace la gran diferencia. from knowing Del saber, the authority and power we have in el Christ. poder y la autoridad que tenemos en Cristo. But the only way to know that Pero la única manera, el saber, conocer eso, is we must be the thermostat. es de que tenemos que entender que debemos de ser el termostato. We cannot be the thermometer. No podemos ser el termómetro. It's extremely easy Es muy fácil to become the thermometer. el convertirte en un termómetro. When you least expect it, Cuando menos lo piensas, you become the thermometer. comienzas a convertirte en un termómetro. I was sharing a few days ago, Estaba compartiendo hace unos días atrás how simple it is to become the thermometer. el qué tan sencillo es convertirte en un termómetro.
For us believers in Christ, Pero para nosotros como creyentes en Cristo. I'm not talking about going out and partying, doing drugs, getting drunk, or doing all that. Estoy hablando de tirar fiestas, hacer drogas, beber, hacer cosas así, ¿verdad? But there's 3 things Pero hay 3 cosas that you probably hit every single day que tal vez lo hagas todos los días without realizing. sin siquiera darte cuenta. And these 3 things Y en estas 3 cosas keep you te mantienen as a thermostat. como un termostato. Sorry, yeah, Termómetro. yeah, thermometer. These 3 things, without you realizing Sin tú darte cuenta, estas 3 cosas que haces diario te van convirtiendo en un termómetro. that we do it constantly. Y lo hacemos constantemente. Again, this is just believers. Otra vez, estamos hablando de los creyentes como cristianos. The first thing in our everyday conversation, La primera es nuestra conversación and diaria, these 3 things we must remove from our life. que tenemos en nuestra conversación diaria, y estas 3 cosas tenemos que remover en The nuestra first vida. one is gossip. La primera es en estas palabras, el chismear. Gossip. La verdad, el chismear, murmurar, hablar de You alguien. see, we don't think about that being a big sin. You know, oh, you steal, drugs, alcohol. Tal vez siempre nos ponemos y nos enfocamos en algo, no, va a ser el alcohol, las drogas, sino el pecado grande, algo así, pero But these 3 things, I'm pretty sure that, we become part of these 3 every day. pero estoy seguro que estas 3 forman parte de nuestra vida diaria. So first is gossip. Otra vez, el primero es el murmurar, hablar, el The chismear, second one is lying. y la otra es mentir. Sí. It could be a little lie, something Y small. otra vez, el mentir no es una mentira grande o chica, el mentir es mentir. Here's the last one, and I gotta end quickly. Y por último, The last one, again, this is just believers. y otra vez estoy enfocándome en lo que como creyentes, uno como creyente en Cristo, Keep us, nos mantienen that keep us as a termostato. thermostat. Estas 3 cosas como creyentes nos mantienen como un termostato, termómetro, Is complaining. y es el quejarte. Again, these 3 things keep us as a thermometer. I'm sorry. So, otra vez, estas 3 cosas nos mantienen como un termómetro. Gossip, Es el chismear, lying, el mentir and complaining. y el quejarte. Think about it. How often do we do that? A mí, si te pones a pensar qué tan seguido lo haces, Again, I'm saying how often we qué tan seguido lo hacemos, no, All no of lo us. hacen, lo hacemos. I'm not saying you. No, I'm saying all of us. We. Digo todos, no nomás ustedes, ni ellos, ni aquellos. When we're able to understand Cuando podemos entender, comprender these little items, estas cositas, this is how we're able to change the atmosphere, the temperature, cuando entiendes estas cositas, puedes cambiar la atmósfera, la temperatura a tu alrededor, wherever you're at. en donde quiera que tú estés o vayas. Because that's what we're supposed to do. Porque es lo que nosotros como cristianos debemos de Because hacer. we serve a mighty God. Porque servimos un Dios It's todopoderoso. the same God from yesterday, Es el mismo Dios de ayer, today, de hoy and tomorrow. y de mañana. We serve the same God that gave his only begotten Son Servimos al mismo Dios que dio su único Hijo on Calvary, en el Calvario. that shed his blood for us, Derramó su sangre for por any nosotros, sickness, por cualquier for enfermedad, all of our sins, por todos nuestros and pecados, he died y murió, and rose on the 3rd day. pero resucitó en el tercer It's día. the same God that rose Lazarus. Es el mismo Dios que resucitó a Lázaro. It's the same God that opened the Red Sea. Es el mismo Dios que partió las aguas del Mar It's the Rojo. same God that covered the people of the Israelites with a cloud of fire. Es el mismo Dios que cubrió al pueblo de Israel con esa nube de fuego. It's the same God that fed the prophet. Es el mismo Dios que alimentó a ese profeta. That's the same God we serve today. Es el mismo Dios que le servimos hoy. That's the same God we serve today. Es el mismo Dios que There's no servimos hoy. buts or ands. No es de ayer, es de hoy y de siempre. And the good thing about it is that we have access to him. Y lo más hermoso de eso es de que tenemos acceso a Él. He already placed us above Porque ya nos ha colocado en and arriba, not beneath. no abajo. He already placed us as the head and not the tail. Nos ha colocado como la cabeza y no la cola. He already blessed us coming in. Ya nos ha bendecido entrando He already blessed us going out. y saliendo.
It's already done. Ya se lo ha hecho. Now we must walk and believe in it. Ahora vívelo, camínalo. He already healed us. Ya nos ha sanado. He already prospered us. Ya nos ha prosperado. He already renewed us. Y ya nos ha renovado. He already made us new again. Ya nos ha hecho criaturas nuevas. We must believe it. Pero créelo, We vívelo. have the power and authority Tenemos ese poder y autoridad para hacerlo. that there is no weapon formed against us. No hay ningún arma que se forme y prospere contra Absolutely nosotros. no weapon formed against us that shall prosper. Ningún arma se levantará y se formará en contra de nosotros y And prosperará. my time is up. Nuestro tiempo se ha acabado. Why don't you stand on your feet? Si pueden, porque no se ponen de pie. We'll ask Minister Luis to dismiss us. Lead us in prayer, brother. Padre Santo, agradecidos, Padre, por tu presencia, porque estamos seguros que estás aquí con nosotros, Padre. Te bendecimos y bendecimos tu nombre.